Shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò mvshǿl taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Cyril ò mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Alexandria myuqò svrado pè Saint Cyril nø AD 370 nøng Egypt móng taq gvl yà ngà. Angò shvrúngshú jàò lvpat taq Alexandria myuq taq vl we angwàng vdu pè svrado wvl taq dvzømshì weí AD 412 nøng taq welòng vyā svng kv́mshì lún yà ngà. Angò lvpat taq Yesu angmè Mari nø Gvray angmè íe wa lòng svng màtoshì nø vgám we vsvng rì kaq Mari nø kàngpè Yesu angmè vjǿng í we dang svng shvkse wáshì nø cíngshá dvzv́r yà ngà we shvrè tiq pè gø íe. Cyril nø Constantinople myuqò svrado vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng AD 428 nøng taq kàngpè Yesu nø bashà nvng Gvray góng wa we taq vzø̀m weí lòng svng shvngøt dvtú yà ngà we íe. Saint Cyril nø AD 431 nøng taq wà yà ngà we Council of Ephesus wa we svpùng gvbà taq shø̀rshú wáshì yà ngì. Saint Cyril nø shvngø̀mré svng roq gal we kàrurì gvzà vrū yà ngà pè gø íe. Ang nø AD 444 nøng taq gønshaq bé yà ngì we í nø AD 1882 nøng tuq ráì dvgvp shvngø̀mré rìò shvrē shànshér vsvng tiq pè wa nø dvng yà ngà. Shvngkà tāshìnøng we shvngbe svng oqà.